Chini hasteni tiprasa sikla sikli rok hekjanai manui chalaimani hor sal thaklaiya salbrom koktuma manai tongo korongsa ke korongsa kamio hekjanai manui chalai sak teramani langma chongmani koktuma manui no tongo amaino koktuma kasoi phekya wan nong simna hejamara adi block ni bisingo khobja chitham tomakari edc village ni Bharat Chaudhary Village Council Amchaini Bekwa Kamini Tongnai Khoroksa Tiprasa Sikla Hekjanai Manui Chamung Chawi Langma Chokha Hanui Koktuma Soimankha Bo Sal Kudukma Jora Romui Hekjaknai Manui Chamung Bai Kubujak Tongmani Koktuma Teo Saimankha Bo Cha Salo Nokni Ongkhormani Kokti Salo Bini Mang Kuthi Mohanpur Kasimara Khungsa Puskiniwo Laijak Mankha Hanai Kamini Lokoni Bisingtui Sawai Mankha Thuijanai ni mung Raja Deborma Bofani mung Krishna Deborma Bumani mung Sukhmati Deborma Hanai Sawai Mankha